ntxawg nkawd ua nkawd niam plig. Kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj ua kev zoo siab khi hlua rau tij na. Lawv cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv sawv daws na, sib koom ua qhov kev zoo siab rau lawv niam. Noj peb caug tag nrho ces noj nqaij li no tas li xwb, tsis khoom kiag li. Yus tsis muaj los kwv tij neej tsa muaj ces lawv caw tas li ces pais tas li li no xwb na. Yuav yog ib lub hlis tom ntej no mas thiaj li vaj zog los yog thiaj li yuav dhau tej kev txhawj txheem ua tshoob ua kos los yog tias ua plig tej no mas thiaj li yuav vaj sij hawm mus liaj mus teb na.